Depuis 2017 tura, d ayen nwala irkelli, yella un mouvement umi qqaren le MAK, wigad-agi, c'est-à-dire iban d acu bɣan. En 2017, ceggɛen-iyi-d un responsable-nsen, nnan-iyi-d ad tiliḍ yid-neɣ. Nniɣ-as, ya weddi, nekkini, j'ai un travail, je m'occupe de la mémoire de Lwennas, et cette mémoire, elle appartient à tout le monde, et abrid-nwen d ubrid-nneɣ yemxallaf. Ur wen-nniɣ ara abrid-nwen diri-t neɣ yelha, winna c'est votre problème, mais nesɛa iberdan mxallafen. Acu i yi-d-nnan? Ya imma ad tiliḍ yid-neɣ, neɣ nekkni, on va se pencher ar tmeṭṭut n gma-m, ad tt-id-nessali, et kemmini, on va te dénigrer. Nniɣ-as, d abrid-nwen, d ccɣel-nwen. Donc, ass yecban ass-agi, d tin akken mzid yerkeb, akken qqaren s teqbaylit, wagi yebbaḥ, wagi diri-t, wagi yelha, wagi yesɛa les bons points, wagi ur yesɛi ara les bons points. Netta, ad tt-id-nexdem ɣer yiwet lḥaǧa. La mémoire n Lwennas ur teḥwaǧ ara ticrurin. La mémoire n Lwennas, elle se suffit à elle-même. Ur teḥwaǧ ara yella win ad tt-id-iṣerrfen. Tettuṣerref i yiman-is. Tura, ma yella d rregmat-agi, d la surenchère-agi, moi, ça me fait ni chaud ni froid, parce que je n'ai rien à vendre. Tawacult-iw, iɛeggalen n uxxam-iw, iɛeggalen n twacult-iw, iɛeggalen n taddart-iw, n udrum-iw, n lɛerc-iw, atna yid-i. Ẓran d acu i yellan daxel n tmermiṭ. Ma d wiyaḍ-nni, ur ten-id-yewwi ara umeddaḥ di teqsiṭ. Ulac win i izemren ad d-yessekcem iman-is di ccɣel-nneɣ. Ɣef wayagi, ur sen-ttarraɣ awal, ur ttkettireɣ yid-sen lehdur, mais llan kra n lɛibad, c'est-à-dire, on va se retrouver devant les tribunaux. Ayɣer? Axaṭer ma yaweḍ yiwen ar ccerf-ik, ma yaweḍ yiwen ar twacult-ik, ad tt-id-yennal s leqbiḥ, dinna d nnif ad tt-ileɛben. Tella la justice, et on va se retrouver devant les tribunaux. Hada ma yella.